Este video nos lo manda un seguidor. Es un supuesto alien avistado en el bosque en algún lugar de Estados Unidos. Veamos a continuación el video. Olá, senadores do canal, você já viu esse vídeo? Alguns soldados fazendo treinamento em mata fechada conseguem captar a presença de um extraterrestre. Veja o vídeo. Yes, my friend. Beautiful,